Hi ani khapangni friends song, welcome back to back my technical official YouTube channel o norokno jotono no lamsogo. Ani khapangni friends song, norokni bagwi haino hai kwtal video swnamwi twi phaiphiyokha ang. Tinini o kwtal video bomo hai abo beraino famous, beautiful tei belaino interesting video norokni bagwi tubui phaiphiyokha. Haikhe ani khapangni friends song, norok o video no puilani simi paithak jora norok naiwi tongdi. Video no kisa phano skip ta khaidi. Haikhe ani khapangni friends song, phaidi. Aswk kwbang kok sayawi video no chengwi rilaiano. Okay. Facebook o chwng kisaswk jora time pass khaina bagwi phaio, tai obo kisa mihimna bagwi phaio. Hinkhe norokno sana muchungo, chwngno line romna rok ta naidi, chini jora kwrwi. Hinkhe ani khapangni friends song, norok o bukhuk tamo saka, norok kaham khe no khna khna hai da ani friends song. Bo tamni saka, Facebook o time pass kisa nainani bagwi phaio, omoni bagwi sao. Tei norok chwngno logi nainani ta naidi, norokno logi riwi maya hinwi sao. Hai da ani friends song, norok kaham khe no srai srai khe khna khna bini o kok samarokno. Hwnkhe phaidi ani khapangni friends song, tini ang bini kokno no, bini o question no ang tini sanani bagwi tei norokno srai srai khe khula khuli khe bini je o Facebook o je bo je question di tongmani, o question no ang norokno sanani bagwino tini o video chikonsa swnamwi tubui phaio. Hwnkhe ani khapangni friends song, bo tamni saka o jaga o Facebook o time pass kisa nainani bagwi phaio, omoni bagwi sao. But logi nainani ta naidi, jora kwrwi sao. Hwnkhe ani khapangni friends song, bo khoroksa tini family gwnang hai diba ani khapangni friends song. Norok naisik naidi, bini talka o kwpalo sundul kotor ma khe thejak, norok kaham khe naisik naidi. Bo khoroksa husband gwnang, bo khoroksa bumani soman. Tini bo omo hai hinwi Facebook o je kok sai tongmani, time pass kisa nainani bagwi phaio, omoni bagwi chwngno logi nainani ta naidi, jora riwi menso. Abo tamo hwnmani kok ani khapangni friends song, norok sai da mano, kisa comment khai sabai kadi. Tini naidi, ang sanani muchungo o video ni bisingtwi. Facebook o je omo hai bwrwi rok je sai tongnai rok, bo tini sikla buya, ha, bo khoroksa nukhung khajak, kwpalo se sundul kotorma thejak, bini bwsai gwnang, bwsa bwtwi gwnang, twtwi se bo tini omo hai kok rok sai tongo hwnkhe, bini sai jara ukulogo tongnai sikili rok, tabuk romdi 12 bosor, 13 bosor, 14 bosor, 20 bosor, 18 bosor, omo hai sikili rok tangwi athuk barsamo hai barsa tongsinai ba. Borok se tini Facebook o omo hai khe sai tongo hwnkhe, tini o cherai cherai rok, 12 bosor sikili rok borok tamo wngsinai? Sabai gela ani friends song. Bo tini bwsai bini nukhungo chalogwi tongo. Joto pare kanmung, chumung, chamung, nungmung, ha, bo to bini bwsaini thani to bebak no manwi tongna hai da. To phano bo sao oro Facebook o time pass ni bagwi phaio kisa mwtwi ni bagwi sao. Obo mwtwi samani abo ani khapangni friends song, norok kaham khe buji naigadi bini o je samani kokno. Thik ase? Chwng uansugwi mano, nwng uansugwi mano. Tabuk joto borokno YouTuber wnglai tongo, hai diba bayap song. Rang puisani bagwino YouTuber wnglai tongo. Phiyaba bo tini khoroksa nukhung khajak bwrwi. Tini mwtwini bagwi chwngno logi nainani ta naidi sao. Abo tamo hwnmani kok kwlaikha ani friend song. Tabuk nwng phano nono se abo bwrwi rokno saya do bo, abo just chwla rokno se sama kwlaio. Hai diba, bayap song norok bo kaham khe research khai naidi bini kokno. Tabuk nwng bini aro comment khaikha hwnkhe nwng bo ani thani rang tongo, phaidi, ang nono je nangsak rwuanw hinwi sakha hwnkhe nwng bo aro bosoi, jemon jephuru bosoi karo, a nangwi dwngsa nangma hai, nwng ang bo nangwi thanai. Hai diba? Hwnkhaino tamkha, i kunhadi phuna khoroksa bwrwi bai wngwi tong saka ba kharwi thanglai saka hinwi media rokni aro kasi kasa sangnai. Hai diba, friend song? Hwnkhe aboni bagwino ang actually bwrwi rokno sotorko rina muchungo. Norok khoroksa nukhung khajak bwrwi twtwi se, bwsai logio tongtwtwi se, norok tini omoni bagwi kobor wnglai tongo hwnkhe, nini ani ukologo jara cherai bwsa tongnairok, borok teibo kobor wngnai moni bagwi. Bujikha da? Hai diba, friend song? Norok bo kaham khe uansugwi naidi, thupuru chaphuru. Ang samani kokrok abo soi da tatal da? Naising naidi, bini kwpalo se sundul kotorma phuljak. Bo tini tobo Facebook o phaiwi time pass khaina bagwi phaio, omoni bagwi logi riwi maya hinwi sai tongo. Logi rinani bagwi je sai tongkha na, tamoni bagwi sai tongkha? Norok kaham khai research khai naidi, ani khapangni friend song tei ani khapangni bukhuk song. Tongmano norok o ani o video no nai tongkha khe, nuk tongkha khe, bukhuk song phano wngthung, norok bo kaham khe uansugwi naidi. Joto bwrwi rok omo hai kwrwi do, norok baksa baksa bwrwi rok o video no nai norok ano jolijagwi phano tongmano. Iko phaisaka YouTuber bat bat, faltu, lupcha, bihiya phaisaka hinwi norok ano kwbangma comment hamya hamya rok swi tongmano ba kwbangmano buna tongna rok hinwi norok salai tonglai mano. Please, joto bwrwi rokno o video o khopya. Omo hai bwrwi rokno se chwng khobo. Hwnkhe phaidi, taisa bini kokno chwng taisa phaidi khwnalaino. Bo tei kaisa jagao tamo hwnwi sachaokha, phaidi bini kokno haino hai chwng tabuk taisa khwnalaino. Haikhe ani khapangni friend song, norok o video no puilani simi paithak jora choyaui nai tongdi, video no skip ta khaidi. Haikhe phaidi bini kokno chwng tabuk taisa khwnalaino. Okay. Norokni bai no chwla masa Facebook Messenger twi "I love you, I love you" hwma hwma baluk suka. Hinkhe bini bagwi gan tangsa rwchapnai ang khorang hamya phano. O ani da siko nwng hai rok ta sadi, thapani horno thapa o murdi. Bui khna khe chwngno twma bahino, bui khna khe chwngno twma bahino, o ani da siko nwng hai rok ta sadi. Bah, bah. Hwnkhe ani friend song norok tabukle srai srai khe buji bai khna haya da. Facebook twi masa bono hamjakmani agini simi dan sakamo pok thang bayap song norok kaham khai buji narwk khna haya da. Ang pogwi thang phano norok ta pokdi. Facebook twi bono chwla masa hamjakmani agini simi si tu tabuk ya sao bo. Agini simi saya diba norok to khna khna. Ang kisa bulphu sajak twi wng tongmano ani friend song norok kaham khai uansugwi nahardi. Tamni saka boro Facebook twi norokni baino chwla masa hamjakmani so. Tabuk phang phang khai bini je swkangni kok bai, tabukni je kok bai, gothok khna sabaidi ani friend song. Ang ahaino video nokni bagwi update tubui phaiya do, ani khapangni friend song. Baksa baksa tini o video no manwi haino hai se swisa mano, faltu bat bat phaisaka. Ang thaisik norokno saka, faltu bat bat phaisaka hinwi. Please, Omtwi rok kha ta khadi. Tabuk phaidi chwng o bukhukjwkni kokno se chwng kisisa salainai, uansuk lainai. Bomo hai wngwi tongbaikha tabukni o jorao bwsa mangnwi buma bo. Sikli rokno simi dus hinlaio, sikli rokno simi chaya hinlaio. Chwng tabuk waisa nukhung gwnang, bwsai bwsa gwnang, bwsa bwtwi gwnangno bo ma hinlainai. He diba ani friend song? Boro sai tongkha naidi. Facebook twi sisi bono masa hamjak tongkha phung. Bo tamni aro rwchapmung rwchap rikha. O dasi kwjak hairok ta hai, tamsikamo? Hairok ta sadi. Thapani tamsikamo? Thapani hokino thapao tondi. Thik ase, o kok to kubui no. Thapani hokino to thapao no tongnai he diba. Boro nok gwnangwi pirwi tongnai ba. Kham thangbai no, hwnkhe ba nok rok, he diba bayap song. Abo tamo hwnmani kok laikha bo. Omo hai jora o se, omo hai bongni boyos o se, omo hai rok wngwi gan bai labar choli tongkha hwnkhe. Nini nogo sikili masa swk tota tong. Kintu bo tumungno omo hai waijak hwnkhe bono bui manglak, thapra ri manglak. Samni bisingtwi omo hai uphla khaphla nukjak hwnkhe omorokni bisingtwi se, he diba? Aboni bagwino baksa baksa chwlarok, chini chwlarokbo salaio, bwrwirokbo salaio. Phunani bwsai bwrwi tlangwi khar thangkha phu hwnwi salaio, he diba? Chwng YouTube o nugwi tong bwle, tabuk se kisa kom wngkha. Thangnai mas rogo, aboni teibo swkang mas rogo, sema rogo, uram uram chwng obai khobor rok chwng khunju o kwlaio tei chwng nugo YouTube rogo, he diba? Phunani bihik khar thangkha phu tei masa chwla bai. Phunani bwsai khar thangkha phu tei masa bwrwi bai chwng salaio. Kai omo hai se tabuk Facebook twi se hamjaklai tongkha. Hairok ta sadi, thapani hokino, thapani hokino, thapao no toni di. Tamo kok laikha bo. Thapani hokino to thapao no toni wano. Jephru thapani hoki brumsai phaiphru kai tamo nai saka de. Hwnkhe ani khapangni mare tei kiching song tei o video no baksa okra chakra rok maphani soman rok phano nai tongmano. Norok kaham khai bujiwi naidi, research khai naidi. Chini okra, okrajwk hinai rok se omo hai tabuk Facebook twi rogo chwla masa bono "I love you" hinwi se hin tongkha. Hwnkhe omo swk sikili rokno chwla rok sanani tam, tam mane kebengmung tongkha ba. Hwnkhe borokni bisingtwi no tini hoki hor bwchanai, he diba? Chwng tabuk o jorao nugwi tongo. Bwsa gwnang, bihik gwnang, bwsai gwnang, omtwi bwrwi rok mangse khalaio tabuk. Sikla rok hwnkhe ek number top o se tongo tabuk. Ekdom nirup o se tongo. Tabuk omo hai bwrwi rok Facebook twi gan rilaio, "I love you" hinlaio, message rilaio, comment rilaio, "Ang nono hamjago, ang nono kaijaknani." He, nwng daily se nwng sal brum brum se nwng Facebook twi omtwi khe khela khai tong khe ba, masa se chwla to nono ekdom target khainai no bwle. Nwng se khaya phano, ang se khaya phano, kaisa swk le khainai tongo no, hai diba? Hwnkhe aboni bisingtwi no chini dophani bisingo bihik khibi kharphu, bwsai khibi kharphu hinwi chwng sob somoi no YouTube o bui nugwi tongo, alka dopha rok. Hwnkhe aboni bagwino ani khapangni friend song tei mare kiching song, joto maphani soman songrok o video no nai tong hwnkhe norokbo kaham khe uansugwi naidi. Ang o video je swnammani ba tubui phaimani norokni bagwi abo kubui da na omo hai rok da wngwi tong tongya, kaham khe research khai naidi. Khapangni ani friend songrok tei ani mare kiching songrok. Bo omo hai sundul kotor ba phuljak se bo tini omo hai rok hinwi Facebook twi chwla rok bai comment rohorjak tongo, "I love you." Bai da hinka na kwkwi da hinwi swi horka. Tamo hinwi bo swi horka abo bo se sai mansio. Hai diba? Ani friend song. Hwnkhe tamo ma kwlai khe sala. Ang swkangni video o kaisa omtwino roast video kaisa swnamwi upload khai rikha. A jorao baksa bwrwi rok ano tamo hinwi comment khaikha khoroksa bwrwi, "Phaltu chwla," hinwi sao. Thik ase, ang phaltu no. O bwrwino nwng tabuk bo jagao sindal hina hinla do. Na bono khai kaham hino ne, ang khai phaltu wngsinai. Never. Ang je video khai tongo, abo norok je kha kaui tongmano, omo hai boyoso nwng obo hai video khainani mwchangya hinwi. Are, ani khapangni friend song, ani khapangni bukhuk song, norok kaham khe uansugwi naidi. Bo tini omo hai je gan ri riwi Facebook o bo tini khoroksa chwla masa Facebook tei ano hamjakmani balok suka hinwi bo tini dialogue tang tangwi omo hai kok sai tongma rok khai bini abo wrong da wrong ya, norok no sabai di. Aboni bagwino ang tini kisisa paithago norokno kok thaisa thainwi kwcharnani muchungo ani khapangni friend song, ani viewers rok, ani subscriber rok, norokbo kaham khe uansugwi naidi, tabukni o jorao omtwi kheno khalai bilai wnglaio, khoroksani bihikno tei masa chwla lang thango. Khoroksa bwrwi bwsa khibwi, bwsa khibwi tei masa chwla bai thango. Omoni bisingtwino Facebook, Instagram, podre podni bisingtwino, hai diba? Hwnkhe abono ang paithago sanani muchungo, jara family khai tongnairok, norok bihikno khel narwkdi, tei bihik hinjaknairokbo jani jani husband no khel narwkdi, tabukni o jora belaino uburum jabrum jora, ain bo kwrwi, bichar bo kwrwi, ha, mungsa kwrwi. Nwng ang tini nini bihik bai ani bihik, sorry, bini bihik bai ang khar thanani, ha, tei masa bwrwi ang bai phainani abo ekdom kwlai se tabuk, kwlai, kwlai. Bujikha da? Aboni bagwi se tini o video atomsa swnamjagwi tongo. Hwnkhe ani khapangni friend song tei mare kiching song, o mora jwngmarokni video tini amswkno wngsinai, tei kwtal video o norokni bagwi haino hai ang update tubui phainai, tei haino hai norok bai kwtal video o malai siwano. Tinini video amswkno wngsithung, jotono no hambai, jotono kaham kwrwng tongbai jadi, Tiprasa ayuk lokthung. Thangkha to friend song, bye.